Parlamento de facto no tin ningun posishon, no. Bo komprendé? Pasobra e e e parlamentarionan ku ku tin ku tuma posishon ta poko parlamentario i e miedu nan ta ta un nan tin miedu ku e gobièrnu no kai. Pero ta un un parlamentario di koalishon bo tende bisa ku e ta kontra dje koho, anto e kohe no ta hasi ningun efekto riba gobièrnu pasobra si un mayoria den parlamento bisa na dado momento ku nan ta kontra koho, anto e gobièrnu tin ku bai kas. Pasobra e e e embergadura di e e e proyekto ku yama Koho aki ta asina grandi ku gobièrnu bai na fabor di dje. Parlamento den un mayoria bisa ku nan ta kontra e gobièrnu pèrdè. Tin ku bai kaso. Asina ta. Anto e ora ei hopi di e parlamentarionan tin masha miedu mes pa e gobièrnu no kai pero nan nan akto ta pone ku e gobièrnu mester bai kas pasobra ku e e E lokual ku e koho ta bin hasi, manera mi a bisa bo den un prinsipio awor ei, ta kuhe ta bin kuhe bo gobièrnu. Bo komprendé? Kuhe ta bin kuhe bo gobièrnu. Ke men di ku bo ku bo ku bo bai kontra di e gobièrnu, ki bo ta bin hasi? E e ta forma parti di e geheel kaba, di bo bo sistema gubernamental. Ke men ora bo bisa bo ta kontra dje, e gobièrnu no ta funshoná mas. So si gobièrnu bai di akuerdo kuné, Ta nifiká ku den e temporadanan ku ta bin aki gobièrnu ta goberná ku koho den su saku. Kimen ta un parti hopi esensial di gobièrnu su gobernashon bo ta kita fe dje ora bo bai kontra e koho. Ta nifiká ku gobièrnu tin ku bai kasi ora no. Ta un kos masha lógiko e ta.